El semillero variable o Esporófila corvina es un pequeño pájaro que vive en las regiones tropicales desde México hasta Perú. Como su primer nombre lo indica, se alimenta de las semillas que dan los pastos de áreas abiertas. Debido a esta característica, lo puedes encontrar en áreas perturbadas, como los bordes de los potreros y los caminos. Al mismo tiempo, este requerimiento de áreas abiertas ha permitido que el semillero mantenga sus poblaciones relativamente estables a pesar de la desaparición de las selvas tropicales. Como su segundo nombre lo indica, a lo largo de toda su distribución, el plumaje del macho es muy variable. La hembra sigue prácticamente igual. Desde México hasta Costa Rica es casi completamente negro y únicamente tiene marcas blancas en la base de las alas. Pero conforme la latitud desciende, gradualmente la cantidad de blanco va aumentando en su plumaje. Y es que de hecho esta especie, junto con otros Esporofila de Sudamérica, es un quebradero de cabeza taxonómico. Hay quienes proponen que las poblaciones más sureñas representan un linaje separado, pero hay quienes argumentan que no hay evidencia suficiente para considerarlo así. En fin, que hace falta mucho más trabajo con estos semilleros. Fue descrito por primera vez en 1860 por el zoólogo Philip Sclater, a partir de ejemplares que Adolfo Bouckaert colectó en Playa Vicente en abril de 1859 durante sus viajes por la región. Nota interesante, aunque en sus notas Bouckaert dice que Playa Vicente se ubica en el estado de Oaxaca, actualmente es parte del estado de Veracruz. Pero durante el siglo XIX, los límites entre Oaxaca y Veracruz, cerca del río Tezechoacán, todavía no quedaban establecidos. El nombre esporófila viene del griego sporos, que significa semilla, y philos, que significa amante o amigo, que como en estos tiempos viene a ser lo mismo, pues. Corvina, por otro lado, viene del latín y hace referencia a su color negro como el de un cuervo. No se quebraron la cabeza con el nombre. ¿Y tú? ¿Ya has visto Esporófila corvina? Yo ya, pero quiero ir a Playa Vicente a buscarlo.